baba nga yoko na kesa kaligi. Ese nkoru. Te bwana etiabe shida yangu kyo liminto. Siguri na chakuri inkombe gaki. Siguri kwa chakuri okombe. Yebo. Lakini mbo chabe no sinyete. Yani no sinyete buno bwa maemba. Akibuke muntu nara irenchara. Bona kare kwa irenchara kwa raminto. Mbuse mino cross muri runguri. Iko bona gwacho lakini nga. Sine siguri na chakuri gaki inkombe. Nanyora toyo. Narigiri yamburi emobise. Lakini kenyole kingi bwata abantu basinyete ko no sinyete. Bona umuntu sinyete nakyakorekana baba. Buna yeiga mboli kugangwa kebicantome. Njeti no tsida na inche? Ai tigatora tigayi. Ngoburi nakidakini mbia gwako mekinya sayango tomara mbia gwako rere gwachi. Inki no batoba konkwa. Ngobori. Ai bunole iga no arugete. Akigake muntu gaki tonyorire to kwarukigu ogatama birundo ekwabweto muigo suko bete kwa bwete obwe no moke na renge gaki bochabe no moke na renge. Moke. Ngote kerene class 1 form 4. Lakini gaki no mogotu. Batanga tike muntu bakongombe lakini bonega nche naye ngokorega no mogotu. Ya lakini omete nche no mubere mbwate bono ngotekera okora form 4 nche nalinde ndo muane kengwerere pi. Bono nalina isanire kwaruka. Otete kwaruka? Hakiriro kachiebiru. Haki muntu kwa yaiteira gaki na munyogete. Lakini imete kunyoka tikango kani. Kachi. Ngachi okoenda. Ngachi okomenye kuruma ya kantokoroji. Lakini ndio meteri naka usuna alenga. Akagusu. Tata kwa chitebiru. Haki kwa yaiteira gaki. Imete kunyoka ncho meteri ne school marathon nche nagatanga ni. Nongani lakini nongani usuna alenga. Lakini na ndio mete kwengeli pondo. Kwa gusuire nkiboneki. Kono kurali. Lakini abana abange kwanyoli. Tali abana kwangeta bono tali abana umete nakosa nago tainara irenchana nakina chakuri suri nkondo yebo lakini aragwacha ndikire sara lakini bono ngoboli ngi umuntu naruteta nyome ende bono abante musacha ntike nchikero umuntu kenyore kanta gitengote no maite unangorira kero umuntu kenyore ngote nayo ayomete bono riba abantu bakoria bono umete okubali ya ntitiko bakondiki bahaukoria tokeke no mete nche bakomotulete samwanta giti mutuleti amugakoria mugotunga inkoyo mutuleti mugakoria tinga kyabwate chibesa ai chibesa no umugambi oyo mata oyo bwekenyoreke bya mata wene eranda giti onyire to bosiega umete bwana yani ai nabagakota nche naba ibjana inshoti kingote nana kikero umuntu umete no mwana bya class 1 ngwete gabyanya kondikire ukubondera swali umuriasi ero chirasoni Muriasi netiga kamigira kaliso iga ngata getinke ngoira bintabe kainkoira abantabe Muriasi taranya gweta kumagera liso obe Muriasi anyaka atanti gakiwa kitukaliamo ngamote awali njoko seka maima paipoledi maiga yesu enkobeche mbarurane agateiki agante mnando umya Nkamboli nabara nabarisho yakante ochabeline chiza tunkonya kumukolera nchikero umuntu anda yetekenyoreke nakiago teni chiza konkorera agatetenga enyanga hakiri nyange gochaka bekenyoreke nche nakiongainire nchengo gote yongainire kemuntu tago tiango tei ngagenda mwaba agante ina mamu mwaba no mamu mintu bono chebuna na chita agante muna gwachite no nantebeti abno bolimo gotororo kaina amanyirete buna nachite mini kaina amanyirete asengenju nateti musani yone koreje nyanchira nimete nyanchira nanyora ndinere yango kan lakini hende nkwenda urungaruki akwa Kamuntu kakinga to gosekera makweli nkeke omete ninu balimo kwenda mwanya goseka amatanga makabantu babwina kwa moita ikyo gosekeresa makweli ya omete na kongo kingaki ninkwaroki nkire ndo kunya gosekera aga tiango tei tiganda koboli uragende sa abantu bikaranste go so muntu omoroire agote yeshida ya ugo cha kosanga ngiye mweno gochigoro akumete chida nchiro chikogera na nchikogera umuntu azaraseka busa nonye mu gitari araseka tara utongora wasindani munya gitari aseke nkiya gosekera nabona ina kyogonte ningene nkwaroki ninyorega ake mtu kwa yaiteire gaki ati akunya gonte na yaiteire kwa ncho notiso no tabo disoro ba dise tukomanya ereiga tokoreiga ai buchabiri umusani one ole nende ekenyoreka abantu ngote yabali nche naye nintu ebisakane bisanga ngalita bali nento njaki sangaleti ingo hakika kibono wansekiri gaki encho mwane yani na umwako yo muimondete yonsekiri una igotangalete ingwara gotabeka otete nkwaro gaki ngaruki umusacho yere manyabwa ati chibesa umuntu ukorokana buya yani
Noroche nchomete n'abatureti natigire bono oyere. Baba injegaki tinanya kwaruka imuntu lakini nimete no umuntu akwaruka. Iko no maite ikina kina inkori togende. Usibina naro gete nchi nabonda akwaruka. Gute nkwaroche. Lakini no monene kwarenge gota kunya kwabo tire chinse echo nkwaroche. Ya ntinarenga monene. No monene kwarenge. Koko bwa mnabone gote aye tyango tebi emiaka ni maoka kite. No meteka emiaka no oka kite. Ngotamanye tekinyoreki. Lakini ikinyoro ninkimanya ngitakama ndeti komanya. Lakini iri swali mbwate nini? Akibuno nganiga. Bono atiganda kubona. Bono ngote nchebona li noche mnandiga. Emiaka mbwate utenero kwa bwate liri kwenkwaro kanchomete bana naisani. Kirasi wani emiaka. Liri ngote mfamfo kwarenge bono ngote nabonde ngene mna liri kwarenge. Nchiri no mwana nalinge kingwerere. Lakini bono nchiri na mangana osikunyona amainde okwana. Ke muntu gakiriyo chikotabwa ko katera iyo chama kana maite ntata na mabai incheri naka kwanire linale ngo mwana togende kakya yo ngaro kimanyo oyunkonyo kwanza muna yo kali mukaba sacha ngogende uri umungure ntararuka toy akigaki nakibona ura hangi nakingombo etaiga toenda abakongombo lakini tonarera tingo kunarera atona bana kujuse amantungezo naba ukwaro ndangana gochi abo swabare bagotangana Yesu